Roti. Cah, sini, Cah. Ayo, kau jelek. Dapat roti, Aca. Jelek macam muka jelek. Mano Mak Boh? Mak Boh mano? Nanti tutup lagi banyu. Tutup, eh. Oh. Aku jelek, mano aku jelek? Mano aku jelek? Wah. Wah.